Pethau wedi bod yn gret. Dechreuon ni diwrnod wytha Awst yn Llundain. Hwylio drosodd i Rio yn Brazil. Wedyn drosodd Atlantic eto i Cape Town. Drosodd i gorllewin Australia i Albany. Sydney i Hobart yn y ras fawr diwrnod yr Aldolig. A wedyn fyny i Airlie Beach yn Queensland, lle dwi'n eistedd ar y fyny. Ti wedi gwneud hanner y ras ac ar dir sych yn Australia erbyn hyn, Deio. Cwestiwn amlwg, ond cwestiwn anodd i ateb y bosib. Beth oedd yr uchafbwynt hyd yn hyn? Pan gyrraeddon ni Australia, oeddwn ni'n ennill y ras. Dwi'n meddwl bod ni lawr i drydydd wan, ond dwi'n meddwl ar y leg yma sy'n mynd ymlaen, dwi'n meddwl bod ni ar y blaen eto. Uchafbwyntiau, dwi'n meddwl, Hwylio Môr y De, Southern Ocean. Oedd hwnna'n wallgo. Ond tair wythnos, na i byth anghofio, a lot o hwyl. A y Sydney to Hobart race, fy'n o'r rhasys Hwylio mwyaf byd. O'n i'n cweit dall gymaint o pa mor fawr efo tan ni gyrraedd yna. Cael miloedd o bobl yn clacio ni fewn a falle yn Hobart, oedd yn amazing. Chi'n clywed yr enw yma, Rio a Cape Town, rhai o dinasoedd enwoca'r byd. Sut brofiad oedd hwnna i gyd? Ffantastig. Yn Rio, oeddwn ni'n yr Olympic Marina, ond anffodus oedden nhw heb adeiladu eto, so oedd hwnna bach o disappointment. Oedd Cape Town yn briliant, oedden ni reit yn ganol yr V&A waterfront. Gaethon ni ail hefyd ar y ffordd drwy'r Môr y De lawr i Australia. Mae wedi bod yn gret, mae'n dinasoedd mawr wedi bod yn gret, a mae'r llefydd bach hefyd, llefydd llai, jyst wedi bod yn... Mae pob yn wrth i bodd efo'r ras yn dod, so maen nhw'n trefnu tournaments rugby a barbecues a bob dim i ni, so mae'n gret, so mae'n ganodd o'n ni'n mynd troi fyny yna. Mae wedi bod yn ffantastig yr holl ffordd. A mae rai bod pawb gartre, a fi pan ddechreuais i y cyfaled yn meddwl, jiw, mae rai bod Deio yn hwyliwr profiadol dros ben, ond dim dyna'r gwirionedd. Na, o'n i wedi gwylio y 3 diwrnod yn Groeg cyn dechrau fforddi hwn. So, 4 wythnos y ffordd i lawr yn Portsmouth, ac o'n i ar y ffordd i Rio. A wedi dysgu'n gyflym, dwi'n cymryd? Oedd rai fi ddysgu'n gyflym oedd. Nes i orffan fyny yn un o'r watch leaders ac yn un o'r prif helms a falle, so nes i ddysgu reit ydyn, ond dyna'r hwyl. Felly pam yw'r cwestiwn amlwg? Beth nath di feddwl dwi'n ffansio ymuno da'r ras ma o gofio bod cyn lleied o brofiad hwylio gyda ti cydni? Dwi dal yn siŵr, dwi jyst ddim yn dda iawn yn dweud na am bethau. O'n i wedi penderfynu bod fi'n gadw yn job anyway. Wedyn a eisiau trio rhywbeth newydd. Nath rhywun yn gwaith jyst digwydd sbio ar wefan. Ac nes i sbio fewn efo, ac nes i seinio fyny. Oedd hynna ti'n mis Mawrth ar gyfer ras y gadw yn Awst. So, neud oedd Ebrill. So, mae rai pobl yn seinio fyny blynyddoedd cynt. Oedd hwn bach o off the cuff. Gwych, beth oedd ymateb dy deulu a dy ffrindiau pan nes ti ddweud, reit, dwi'n bant, dwi'n mynd i hwylio'r byd? Nes i'n deith neb tan mis Mehefin, cos o'n i'n siŵr os o'n i'n gallu neud o. So nes i ddweud dad am rawd yn chwaer, dwi'n meddwl, ac o'n i'n gorau next o cyn ar yr ffurfenni. Ond nes i'n deith neb arall yn mis cyn i fi fynd. Rai pobl meddwl bod o'n nuts, rai meddwl bod o'n briliant, ond dwi'n ein. Amdani, mae'n siŵr bod e'n brofiad gwych. A ni'n gwybod hefyd bod ti'n dipyn o gefnogwr pêl drods. Felly, wyt ti'n gwybod bod Cymru wedi bod yn gwneud yn dda yn ddiweddar? O'n i ddim yn gwybod bod ni wedi qualify Ffrainc yn 3 wythnos ar ôl o ddigwydd. Pan gyrraeddon ni Australia, neu De Africa, dwi'n cofio amseroedd o'n, ond So, mae'r cais yn ticedi di mynd i fewn, so croeso bysedd o'n, ac mae'n thebyg adre erbyn Ffrainc. A hwylio o un lle'r llall yn Ffrainc o bosib, na'r ffordd i wneud i? Wel, dwi'n yn siŵr am lle mae'r gema, so dwi'n yn siŵr faint yn nhw'n lan môr, ond mae'n drian ora. Dim llawer, ond mae yna afonydd bob man, felly paid poeni am hynny. Ond Deio, diolch o galon am ymuno dyn ni. Pob lwc i ti yn Australia, a fe bynnag fydd dy antur nesaf di. Diolch yn fawr iawn. Diolch ti.